Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di Hilmatullah dan Hilmi Arasya. Nah, oke, jadi ada pertanyaan masuk seperti ini. Ketika langsam karbunya tuh nembak-nembak ya. Jadi gimana sih jelasnya? Ini bukan ngebrebet, bukan ketahan atau apa. Ini tuh nembak-nembak ya biasanya. Ini sering terjadi di 180 G3 dan pulsar 200 DTSI. Tapi di UGI 4, 220, 200 NS pun ya itu sering juga terjadi, cuman nggak terlalu sering seperti UG3 sama 200 DTSI ya. Kenapa? Nah, oke, jadi kali ini kita akan bahas apa sih penyebab suara karbu ketika langsam dan nembak-nembak ya. Nanti saya cari dulu videonya, kalau ada nanti saya tampilkan, kalaupun nggak ada ya intinya nembak-nembak ya. Nembak-nembak tuh seperti batuk-batuk lah ya. Kalian bisa cari aja di YouTube karbu batuk gitu kan. Jadi ketika langsam dia tuh ada ceplek ceplek gitu atau gitu. Intinya seketika RPM tuh langsung berhenti seperti mesin tuh mau mati, klep hidup lagi gitu ya. Nah, oke, jadi langsung aja kita masuk ke pembahasannya. Nah, oke, jadi untuk penyebab karburator ini bukan hanya di pulsar ya, di semua motor itu sama. Terlebih di motor yang pakai karbu ya, soalnya kalau injeksi itu udah beda lagi cerita. Nah, oke, jadi untuk penyebabnya itu ada beberapa. Yang pertama itu bisa karena settingan klep terlalu rapat ya. Ingat ya, setelan klep terlalu rapat. Jadi selain susah hidup motornya, dia juga akan bisa nembak-nembak itu ketika penyakit karbu nembaknya karena klep yang terlalu rapat ya. Jadi kalau klep terlalu rapat itu di pagi hari susah hidup ya. Maksudnya susah nyantol mesin, starter hidup semua normal, tapi ketika di starter tuh mesin nggak langsung hidup gitu. Agak susah lah, agak lama. Tapi kalau udah panas sekali starter pun jreng. Nah, itu ciri-ciri klep yang terlalu rapat. Dan juga karbu ketika langsam dia nembak-nembak ya, atau batuk-batuk. Nah, itu juga salah satunya. Kemudian penyebab kedua bisa karena ada kebocoran pada karet manipul ya. Karet manipul karbu itu biasanya kenapa saya lebih sering menangani karbu nembak ini di motor 180 UG3 dan pulsar 200 DTSI karena memang sudah berumur ya kan. Untuk karet manipulnya itu pasti sudah getas, atau biasanya ini saya sering banget ngelihat atau dapat konsumen pulsar, rata-rata karet manipul atau karet intake ya, karet manipul intake yang dipakai oleh teman-teman ya di pulsar itu rata-rata tuh udah nggak keras lagi ya, tapi dia sudah retak-retak ya, sudah ada sobek-sobek gitu, tapi masih tetap dipakai ya karena memang masih normal. Tapi ada kalanya nanti suatu saat ketika itu masih kita paksakan ya, itu nanti bisa menyebabkan karbu nembak-nembak ketika langsam ya, atau batuk-batuk, atau ya pokoknya nembak-nembak lah ya, batuk-batuk kayak gitu, cek cek cek, itu tanpa kita gas ya. Jadi kita langsamin biasa, dia akan nembak plek plek plek. Nah, seperti itu. Duh, ini panas banget. Nah, oke, jadi seperti itu ya. Ini untuk cara mengeceknya, manipul kalian tuh bocor atau enggak sih ya. Itu bisa kalian hidupkan motor, kemudian kalian siram bagian manipulnya menggunakan bensin atau menggunakan air. Ketika kalian siram, gas tiba-tiba meninggi, atau gas tiba-tiba langsung mati ya, atau mesin tuh langsung mati pet gitu ya. Nah, itu bisa dipastikan bahwa ada kebocoran di karet manipul. Nah, itu seperti itu. Kemudian untuk penyebab yang ketiga bisa karena balik lagi kita ke bagian head ya, bagian klep. Itu karena bocor kompresi ya. Jadi bocor kompresi yang masih sedikit banget itu, tapi tidak melalui yang lain-lain, hanya melalui yang namanya klep. Biasanya pada klep in ya. Jadi pada klep in ini terganjal sedikit sekali ya, serpihan-serpihan debu gitu ya. Itu kan bisa menyebabkan itu, ataupun mungkin ada kerak-kerak yang sudah menumpuk di situ, jadi sehingga menyebabkan seperti ini. Makanya biasanya motor dengan
penyakit karbu seperti ini ya, yang langsam kemudian nembak-nembak, itu biasanya untuk starternya tuh lebih ringan ya. Starternya tuh lebih ringan. Jadi apa ya? Starter itu langsung nyaut aja gitu, langsung nyaut. Cuman memang mesin agak lama untuk mau hidup. Tapi starternya tuh terasa lebih enteng, yaitu karena penumpukan kerak yang ada di bagian clap in. Biasanya di clap in. Itu nanti akan menimbulkan nembak-nembak ataupun batuk-batuk. Nah, oke, jadi kemudian bisa juga karena pengapian. Nah, kalau pengapian ini jarang sangat kok jarang sangat. Jadi untuk pengapian ini sangat-sangat jarang ya terjadi. Misalkan ada masalah di pengapian itu jarang banget karbu akan nembak-nembak ketika langsam, itu jarang. Tapi bisa juga karena saya udah berapa kali dapet. Saya kira itu dari manifold yang bocor. Ketika saya tes ternyata aman. Kemudian klep sudah kita standarin ya, in 0,05 dan X 0,10 tetap sama aja ya. Dan ternyata setelah saya cek lebih dalam, lebih ulang lagi, ternyata busi atau koil sebelah kirinya itu yang bermasalah ya. Jadi nggak harus kiri juga ya, kanan yang bermasalah juga bisa, ataupun bisa langsung ke CDI itu bisa ya. Dan bahkan untuk UG3 dan Pulsar 200 DTSI karena dia masih berpengapian tipe AC, itu bisa juga karena spool yang sudah mulai lemah. Nah, jadi banyak sekali ya penyebabnya. Jadi teman-teman silakan cek ya. Jadi di sini saya mohon maaf saya nggak ngasih tutorial karena memang nggak ada barangnya. Kalaupun ada pun motornya penyakitnya belum tentu sama seperti ini. Tapi cara pengecekan seperti itu ya. Tinggal kalian urutkan aja. Nah, oke, jadi mungkin pembahasannya seperti ini dulu ya, semoga bisa terjawab ya. Oh ya, tapi karena pembahasan kita ini sangat pendek ya, kita hanya menjawab satu pertanyaan. Kemungkinan nanti di 2 jam berikutnya setelah video ini saya upload ya, setelah maghrib ya, habis sekitar jam 6 sore nanti saya upload. Kemungkinan nanti jam 8 atau jam 9 saya upload satu video lagi, kita menjawab atau membahas pertanyaan yang lain lagi. Oke ya. Jadi biar durasinya nggak terlalu panjang, pertanyaan dalam satu video nggak terlalu banyak ya, tapi cukup satu pertanyaan bisa kita jelaskan yang lebih panjang dan lebih signifikan. Wah, asik. Oke ya, terima kasih yang sudah menonton, semoga bermanfaat. Saya Hilmi Arasya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam 1, 2 dan 3 busi.